Mi, hujan, Pok. Adi kané mabanten dah. Ondén, Mbok, antos hujan suud. Eh, uling tuni jeg gosip né gaén gaé né. Men, Mbok sing nawang. Mai ja, Mbok. Mbok Kadék dajan umahné. Ih, beli sajan ngelah utang, Mbok. Kanti mai petugas utangne nakonin ija kadén umah Mbok Kadék. Sing dadi kéto, mungkin yang ngutang anggon dia makan, meli baju. Ini ngomongin panak nih, panak nih berprestasi ya. Prestasi apa men tuh, Mbok? Ya bisa ngigel, ya bisa masatwa, ya bisa pernah nulis aksara. Ada ja untung kéto-kéto, Mbok. Ada, ya bisa nyanan ngalih sekolahané luung gitu. Men kanggo ja mabanten, sing konyang nak bisa kéto-kéto. Melajah makané. Ada ja pentingné milu kéto-kéto, Mbok. Cara ngigel, masatwa, ada ja pentingné. Penting tuh, tuh kan melestarikan budaya Bali. Apa men pentingné melestarikan budaya Bali, Mbok? Jani suba modern. Oh, penting tuh, tuh kan melestarikan warisan budaya nenek moyang. Sing dadi kanti punah tuh, tuh. Eh, bereda? Mai mabanten ya? Yuk, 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 yuk. Om Swastiastu semeton. Tiang Bunga. Tiang Aura. Tiang Kirana. Semeton suba mirengin bebaosan tuni. Berarti jani suba ngerti seberapa penting menjaga kelestarian budaya Bali di masa modern ini. Semeton nawang sing, ada telu contoh kebudayaan Bali. Kaping pertama, aksara Bali. Kaping dua, ada sastra. Kaping telu, ada bahasa Bali. Kaping pertama, aksara Bali. Aksara Bali inggih punika sistem tulisan abugida sané kadiri antuk sawatara 811 ngantos 33 aksara dasar nganutin saking kawigunan basa sané bersangkutan. Kaping kedua, sastra. Sastra inggih punika mateges paha kesenian sané nganggén basa medium utawi saranyané. Kaping telu, bahasa Bali. Bahasa Bali inggih punika bahasa uli Bali sané kadiri dua jenis. Inggih punika bahasa Bali Aga lan bahasa Bali Dataran. Suba mirengin jenis kebudayaan Baliné. Nah, semeton kan suba nawang pentingnya menjaga kelestarian budaya Bali. Salah satunya, meningkatkan sumber daya manusia dengan cara melestarikan budaya-budaya Indonesia, salah satunya budaya Bali.